Selamat malam. Nama datang dalam turnamen kali ini Sumber Kasih 25. Pada pertandingan kedua babak delapan besar di malam hari ini akan saling berhadapan Tadua Ois melawan The Brothers. Tadua Ois dengan jersey orange putih dengan susunan pemain Rafael nomor punggung 16, Celo nomor punggung 20 bertindak sebagai kapten, Michael nomor punggung 11, Ricardo nomor punggung 26, Frijo nomor punggung 8, pemain cadangan, Hendrik nomor punggung 28, Ronald nomor punggung 12, manajer pelatih Brian dan Roy. The Brothers dengan jersey biru putih dengan susunan pemain, Acap nomor punggung 13 bertindak sebagai kapten, Jerry nomor punggung 23, Ade nomor punggung 18, Nando nomor punggung 9, Asta nomor punggung 10, pemain cadangan, Roy nomor punggung 17, Rahim nomor punggung 8, manajer pelatih, Ernst dan Ayo. Wasit yang memimpin pertandingan di malam hari ini, Bung Astan dibantu asisten wasit 1, Bung Ino, asisten wasit 2, Bung Fe. Selamat bertanding, selamat menyaksikan, junjung tinggi sportivitas, salam olahraga. Itu tadi maksud tadi. Awas. Awas. Lewat. Paksa. Itu pokoknya. Kalau licin tuh. Halo, kanan. Saya punya. Wih, dapat angkat tali. Orang-orang. Lawan lagi. Lagi. Sekali. Ada lubang ini. Dilawan nih, dilawan. Datang, datang. Lawan. Jual terbatas. Limited edition. Bisa. Morpat, ayo. Morpat, Morpat. Itu bagadang. Gibson katawa. Abis. Masih mati. Awas! Datang! Buka! Lalu angka. Dia bisa memang. Dia bisa main. Licin. Licin, licin. Ayo, Ade. Datang, datang. Rame, gila tuh. Bisa lulus bagitu. Dia lawan, dia lawan. Adi, Adi. Mantap. Datang, eh. Tiga, tiga. Tiga, teh. Oke. Pele. Di atas, di atas. Kenapa? Wih. Selesai. Dilawan, dilawan. Datang. Lawan. Lawan, lawan. Bagus. Panitia, panitia pung bola. Dia mau. Berapa di tua? Di mana sana tuh? Datang ba dia. Datang, datang. Ya. Coba. Sudah dapat ikan dari tadi. Pada babak pertama dengan skor sementara imbang 0-0. Penalti kembali.